Ши цӀера гаргало езац-кх. Бехк баккхар кхераш. ДӀа мел дийна ялаташ чуийцачул тӀехьагӀа, дика доккха совгӀаташ а дехка, говраш хоахкаргйолаш соцам баьб ца гаьна вахача юртарча наха. Лоалахой ма дарий вай. Боккъала цига хахка говр я сона, цох доккха гӀулакх хулар сона, аьнна, ший лоалахочунга дехар даьд ца гаьна. Э, воше, хьох вӀалла гӀулакх эздел мича доал? Цкъарчоа фурташцага, малаташцага, могаш дий шо аьнна, хаттар дахар-денар даций наха. Ам цӀагӀа чувоаллаш ше а, дӀа-хьа а доацаш, говр я ма яхий, аьнна, варагӀ дехке ваьккха дӀавахийтав ца гаьна лоалахочо. Да, цхьа ха зама яьнначул гӀолла ший лоалахочун отарах цӀи яьнна бӀаргаяйнай ца гаьна. Цхьабакъда, цох хоам бе вӀалла а сихлуш хиннавац из. Шорттига дӀачу а ваха, ца гаьна аьннад: Сай дика хийла хьа, са лоалахо. Маршалца вахалва, ца гаьна, моаршал юхадерзадаьд лоалахочо. ХӀаьта шугахь могаш лелий шо? Берашка фу хьал да? Гаргара нах фу деш ба? Говр доахан а, Ӏангар даха доакъар Ӏалашдаьдий оаш? Яхаш, дахар-денар а хетта волавеннав ца гаьна. Юххера из кӀордадаьча лоалахочо аьннад: Фу гӀулакх дахьаш венавар хьо, ца гаьна? ВоагӀаш-м хьа отар дог ала венавар со. Цхьабакъда, Ӏа юха а бехк баккхар кхераш, воагӀаше из хьога дӀаала лоархӀанзар-кх, яхад ца гаьна.